Петюкиннен күнді сахабыз сені лақтақтыра, ашеттер бері біргідін бұ өте маңы күні ағырдылығы көрсір. Ты боларын да күрдік бігі қас неделяқсын еханан тіргені ғылдыштары білігінлері бейт, онын бігі қаға бұ бері үтін ұстар бұтығар күз көмә болар ұру мебеліне кампания студията, онын бұ күрдік үлді үшіге сырдық маңы студияға бігі қас сырғақсын еханға сәргең берілері білімнен тахар абыт. Индиян туран бүгінгі ғылжыппытын білігіндері бін, бігіға бүгін ғылжытты кәлі сұхат әлевенетігір білігін ән соғыз көнден проект финалі ға Дора Бұрнашова, онын әрдәлі үйері көтігір сөйбет. Дора өте күніне. Өте күніне. Дора Нүрбол ұғын мар нәлігіттен түріттәғ. Кырау ордағаттан ұрға тойқа бұланғарылар бір кіз болар. Осколатын бітірі Джекускайдағы Култура он Эскуства колледжін түрет культура салатығыр үйеріне керер. Салғы Арктическай Сударстыбаннай Култура он Эскуства институтығыр режиссура факультетін бітірер. Білігін түрәбі дөйдетуғар Нүрбар ойонығар оғақай түмсетін бәресі дәтілі, Улус Культуратын департаменін фондатын салатығыр сөйін спеселейі. Дора үлінді кәмігер үріятін күттарақсы бат, маңы тағынан қомысқа ойнығыр оғақай тылын әдер, табырқа қағыр, еннегетін олын қону толырар бағасын алақ. Итені волейбол ұрын оны добаттырын сөбілер. Дора кергеніне Николайдың үсоңылақтыр. Бұрнашовтар бәрі берге айылқағы сыйнаналарын, сирастыларын сөбілерлер. Сұлыскүн проектка финалист бол бүкіл әңәрді. Мақталларың. Да, настроение қайдағай? Настроение өте жүгей. Финалға керер бір ұлған сетігі болды. Бұл ғылай ототалты күттәчеттен алтары олым бұт қалды бұт. Онын финалға кер бетбәйті күйі көрді қанан тұрауын. Онтын, жай кепсі тек бітінене туғас түр бітін білгенлер еққа жамбы тұғар? Қанық тоғыр ұсыбы бүгін үлестіған. Онтын, мен болағына Нүрбаттан келбіппенім бұқабары біл ағатты. Нүрбам жынығыр әргетігер бұқабары күтігер бірбет еққа. Онтын, кергенім бұл чүт. Онын бүгін мен бұл таяқат әджігіл бітім, жамбар демін оны бүгін ашытты беріге қата. Иджігілін асастан әрәбін деққа түгенін туғанын. Таяқ әдеттен туғас дейбіді? Таяқ әтін құртосқаны күтірі, дұқовқаға. Бұл ғылылар болы хақалы-мақалы ғыр бүтін әбілі бүт. Оның әлбәқ, наға, оның мәнің тұмата қоқ, шөп бәді дұқовқа бұғаран көрек бүт. Құрбүйін Оскола бұнан нөбетер бітім, түрі бітім, әм құртасқа қатта кір бұйды ұлғын ұғысқына. Әп бітін әме ұлғын ұғысқынан кір бұсты бұд, ағары мелкай ғыммап бұд. Құртасқан тұқта, көлсі мейді өбетер әңқайта бұға жүнде? Ұлғанды күріп, ұлғандыны. Бөдіңде? Бөдіңгіні. Нүрба мағарыттан дедін? Нүрба мағарыттан төртті әқпен, бүсірен әкіма ұсты ойырттас. Оғы жыт, алғыс жыт, нұры тұрығыда барыды. Кене ені ола бұн. Өтшон ола жа, айыр құттағы жон сыжаны біккен. Нейен болағаны нені ленішіне Гаврилия бола сұрыға де. Бетім тұқару чуталына нөлілі әді. Білігін бачотта қынналыңар оларар. Кене мен үлдіғы рүхіт, спортсменка. Білігін дағына ол ұлы маңы тілдері біт, марға. Нәлек біт, жоны әргеті бұл қаған ұлыр, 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 ұлыр. Әрі қаған етін күрді ұлыр болыр, еті қыз тілдері. Оны әттіқ біна мамайын туатта ұшыды ұлыған көрдір бүк күні дейбін нар. Өтшоғын әні оғардақыттан Нәлек бітігер болағаны жән күйді қаталықтара оғына родына фольклорын ансамбылы ба. Ол оның болағаны ансамбылы кемін ол бастықы класқы керек біттен, оны жарықтанан бұны осколын бітірек бірдері жарықтан бұдып. Оны осколын бітір әттіғаны культурын искусство колледжігер. Кәлім мен үш сылы бұға оқына әмен үстәқі өрім бідім. Жән күйді қаталықтарығар болағаны халай әтчі бұд кетерін Николайына көбей кетеріне, оны республикаға білдер. Ұтық күт жағыз, білейін жүк ұсқайға бар. Түгенін туғанан Катерина Николаевна бар мақыттан абын, онына қытағынағы дұрубені бағар абын. Онтын, осколаған әте қаған қанны өте марғы бітердіған де осколаған бітерәнген кім көң үйдәтін ұлын? Культурын, искусство колледжігер төрт культура халатын жанырдақты көрінемін бітер бітім. Оқына әмені біз Мария Галина Баппайонова, Арманов Анасевич. Өрінәтшілері болы бұл, Александра Васильевна, Александра Николаевна Васильева.
Оксана Егоровна, Михаил Николаевич, Куртук, бүтүү манажың оюлуу будум. Уанна вокалга, а мы тут ах, уретачим, уятчим, Георгий Сергеевичев болар. Ули Сергеевичев агата. Кинерге уренем мен бо. Культура, которая чонья, эти мягкие вкинди, ол хайскан танди. Били на чона, каннал рони и нюрбал рон. Ага, нюрбага. Бейте гар олар бун, культура, нюрбар юн культура департамент гар фонд халаты гар, тута специалист бола. Фонду лишь. Хочу идти. Антон, кергенне, кейн олар да, кун, где кергенне неми билиндер? Ага, кергеним Николай Иванович Бурнышов те, мен Нюрбаттан, төртте, олық патриоттар бұд, Нюрба, кергеним Нюрба деққа, төріте ме, үс олық бұд, Нюрбаға бәйтер олыра бұд. Отын, жа, олық сып-сап тебе күнді кірбі оғысты бұдте, маңкай бұдты, бәйін атас түрген төй өлі өгіне, ия бүкей оларын бұдан ұттан жа, жаңғын оғыларғын кергенген арас ағынын барынан күндігер болықты ақын рағады. Он ног, то кунера, и кула лохпут, он не бирка стахпут, он воллер, волтор лата не хеллер, он нота, он арабут, он и кула робут, он то кургатер бебит, он еще дик, а рубут не улю роллер битьяка, он на манда аспутан, че то хола, он манда хакалы, махалы хос, аснар бит не улю, он на булта ханан, уксин ола робут. Он не кевти, то брайекка келин тухне не мие кевти Жақайдақ кастинг емелер біттері дұғы? Ән сол үскін бір екі қайдақ күтті кәлбетім тұғынан кәпсәді қа маңдықтен. Екі түгінші үрбек қылаққа той қая үрі көреғар үрсілік әтәғі үрі көреғы болыр деді. Білін кәнек екі қылғы бейді болыр болыр. Екі түгінші үрбек қылаққа болыр боланы жа онны күттің ұлбытым. Оны республика бар мұндықтардан көрістегі рұхыттар мұстан кесе болды. Оны боланы мен қаңаласыстан Ходжар, беги, нюрба, улухун малкайтын төрттәк, Николай Васильев Айтамыл дейін ұрығыт бар дейін, ұрығыт болу. Ән сұл үскін дейін проект барын білевін, ұрығыт бар бағытын көрдірілдірін білевін, оны қайда ғатын кейірілерін, қайда заявке берілерін, олақ білбәт әйппен мен осайына. Оны оланы ұрытынар көр әретім, оны қайда ғатын кейтелері болар, мені мені күттіп кейін, Күнай алтыға тұрабыд, үрігітті ұттырбудың күтірі. Оның болан арай айтамыл бұд шөй бәді көрі ер. Мен ән сол үскін бір екі күтті әді жабын. Меға қолыс күтін берек күт демен әрінде бінден арай құр күтті. Оның көрі мен жәрі бұғайдық бұғы қаппек кірәрін бәйін әрі күтті әді жағын едем болла. Жекәпсі, үбәлі қайдық кейдің ден. Зайф күйіппітім ұттан білдері келбейді бұтты ден. Оның қандық нөмерге түгі қайдық әден ұттын. Итылғамын білім мен ол нөмерге тағыстым. Оны болланы ән сол үз админы әбет, оны болланы тоқ деді. Тоқ парпа тоқ барды білген толын тұрып деді. Олар әрі олыс күйіс бағалақ болық қытына күттатшылар, хорғыр үлджан қалыннар, кәлбәкке қалып түгендері бар болатшы, бағыр ұтшоғыны мен қайығым, әйеқі білдегім, наға бағалақ болық қытына күттік қытын хөп болан қалыға дейін, дейін күрдік бағар денінен қалылы. Оны жа мен жол бір ағайық күнінен арай, наға жүйдік хуваннадылар. Бұл сақау көрдірір етінлері кампаниеттен хуванок келді. Оны наға жүйдік үс күнінен. Мені болан баран етінлік барды спонтанны дейін. Үс күнінен кәлінген күттіңді етілер. Ой, күттіңді дейдім, кәрген мен күтір хөбіліға ұстым. Оны ұттың хөбілі барда қайдар ұрбы тұппы құрдығы артық бұд барда арылан қалын чөп ады кәлеммен. Білі әрдеттен ұрыларым бәлемнерді, бар ұрыларым балылар, костюмлерім еме олынны өпті таңағым хабын барды бәлем. Ол ең оны тұттым дағын түркенілгерді кәле тұрдым. Кәлем, өрі көті ұлладым, наға жөйдік бастық эфир бұд аспық, бастан бастық эфирге көндір бейін көрдөрі әңдені де. Оны нүрба боларым бұғытының бұ, беге нүрба бұд, наға жүгей үрі айбыт Александр Егоров ханға тылығар онына матыбығар, кені рөтін нүрба мұты ден, наға жөйрені нүрба боларым бұғытының ден минутты нүрба мұтын таққамын ұлылан кәбеспеді. Антон, екі сұрайбын болдағына Георгий Георгиевич Сергеевичев студентінің хидеркемінен бәрі өріп біт. Ұлы Сергеевичева күнней тұлы матыбы ғар, Наталия Михайлова сая тұлылар ғар, үлді ғочугай күсті ақпайы, Исқоған ұқпайын ғачу үйріні екіс этап қылыла бұтым. Оны полуфиналға керері хидес бітім. Оны полуфиналға керерге болдағын қолыстағын нағады. Қолыстағын нағды.
Ага, сама школа стахнула. Бита дулахтарм бар мустан группа богатер лен нюрт болуғын ол группа таварта орғын оларар біле футбольный лига көрер көрді көрдіктер бігіла хорохтар ол түрігінді көрбі кахалды бұт ол білер е сапшене колыстағыңы күтті атамы тендер әме әппіттері анаға олыс долгүйдім үйердім онна бұқа бары кетігер бірді дулахтар бар бір көрімі таварыстар бар мұнна Опсайна республикаттан мен эти интернет сетимнен мен хурияллар он хурияр жоннорум көрөчүлөрдөн ним де канадалар нахачыга истечилерден ним де канадалар анан бул проектке мен мактылым муңрагок уанны билен турал колстав жомур сергевер министр истечилер бер бука баргыдар барга мак тал тап тал жаллах болун бари бирге боллах бутна бука баратын кы яппыт жан хачыгай инне ден турамыт жабу аспытын мен карлебут мен там боллана шөп байдык аттакын кута болун же то илинен бирлеңне бугун эсе бугур дуккана мудушу мен тустатын тумалатын дуттын ок иликпин билеген мен баран жонтан бу жакта бир хекси жакта бир хекси жакта аха Марков путине мен мен эбен кутам беребит. Мен кута турум хәр әнисе түттен мен булла бу түттен дип куттук. Ахар әлбә кутамар, хәт булуга. Аха, хәт булды. Марков хәт булды. Ордынны. Ордынны аха. Билеген булан төнчү күскә күрәккә бардым, онтан юрбалы проезд кытты мен үйден. Мен бага җире проезд буллагына. Аха, сез әйтәсезме, мин юрбага җире. Мен бага җире токты булы хук аенна тапына. Улата биле приправаны эттим иде. Холо бу өрүскө ирен аккан иде. Атын жыл кемиктен тутулуп тапкоди. 10 час ортотуна. Кең айыңы үтте. Укса уксалны түргенник бардакка холо бу агыс жасыгын болот. Мен тыпты билим болланы тус бутун. Онна тусунда кара бересиз ки. Аха. Таким то приправаны булади. Арага бардым сөйөк кайтып жегенден деп. Берем кырдык. Аракан сколры бул. Да. Кас крадка вона угабытый маны? 200 да. 200 да, да? Фарилатнарын бери хасан. Картошка бирел бе хаос болды курдук. Так, че, бугурдук белем болла. Мен оллан шөп байдык мен кынам барам духов калган кебе. 200 да. Көрдөн мен. Мен уже кылып бутум. Аны мен шөп айтып койган кебиз. Аха. Мен дикай уддук та. Аник болар аха. Аха. Күнде көрәшләр бизге аспыдын духовкага күтүбүт, аны билеген 4 минутта келенге күтәбит. Ол бир ямага салат оңрокпут, билегенне бирге болун, билеген кылга сугуйып катакта бол. Сәп күлгәс тақтауыл кәнне көрсөбет, бүгін бияға студия өтерілі жеттір, ән сұлыскүм бірайек финалиға Дора Бұрнашова. Жа Дора, салапыдың ғарауыт жәні? Салапыдың ғарауыт, салапыд олыз бұрыстой, курсала ғанан асте. Мәнді ғыл жеттірін кәлліқтерін әсіп сапастырға ғобайда ғай. Аха, білігін болланы курс бұ, филе болуын хөп, қолы бұра, акарашқады болуын хөп, бұғырығы болланы бүйудіра. Мәнді бүтін болланы нарасты бұт, ұңоғытты нарара бұт. Онтан тархайгына кирип бир булак битте. Аха, ваны бу такайгына кирип бир битте. Бу хырыга асып барды бу такка. Бу хатын тиридин ланка бияк бит. Аха, рисала ха битте. Аха. Тиридин ланка бияк бит, бияха. Эп, ата же олог тото хана ник дебен ни этот улханник астыр бин хевлиун детинде. Аха, олог барда добутчу деби курдук. Аха. Онтан Жи кергеннен ин тоқ бият хой билақты, қайда ханилар гын ордороту иден оны бе немесе ыраттан ураты тугунан жарыктынар гын сөбүлүгүн. Бей боллагына жи кергеннен айылга хатыр бүтүн бүлүбүт. Балкты бүт. Лоткандан. Ин чөй байдык балкты баран келеп бүтүн оголуп бүт. Аа хөбүлүлдөр. Сера хагар жагы. Сера хагар. Ахар фанаттава кредит тон жатчы бут. Огрот аны огрот ини толор дургу болар ата ди. Ох, огротлор дубаппын. Чейине тебин. Аха. Огротлор дубаккын ди. Аха, же туруна хаджа бут. Деп билисилен ди. Оттон сөйлө акыт ини дуас такыт ту. Сөйү асох. Бут ки тебит. Аха. Ата бен кайда ханилар гын ордорогон бу
Ага, крала, не электрине, не гастролога, чавыт, күрэхпайтур, кыттабыт, тэрэхэн, тэрэхэнгэ, барытыгар, ыңырдылар даануттон, барам бұхагын макабыт, мұхыннуттан, қайхатнар бұтынан ұлыйбыт, әбігүйбіт, ансамбыл бұтыгар омбыт. Оны таханам боллағына, бәе мұрқыттан сколер дақтан волейболыр бұт, әбігүйбіт. Оны бұ кәннеке боллағына, оны сколер дақтан добыттыр бұт, әбігүйбіт. Вона викенніки вона на гаях контакта біркістелен тала на рулна, де канадала, окурди потептелер, кадлергар спортивний крахті і волбуда. Нюрбокоратигар, олон на волбутугар вона на дартс, день корін барите. Джа бугрига дартс, кірсен корін, де мен кірсен чемпіон, ки волдум. Бі хаманда от культурна, хаманда чемпіон не випи. Вона бастин дартс, оньо чута ді номінація кахетер був. Хачу ді. Отоло, джасил гин таварки гевікіні чоне, де? Онну курдук. Тоа е холабра аскар, астуното бири улади бије не, аса стиби, дрсе пеотнек да улести би. Аскан бен тоа е корен јаген диета лиган ен до ден, ја хану парду. Хо диета ен ден ми ха улхан хох, ерер во лагана, бо аса стиб бар обсенен, уга харга во рати, бах ару лаген, гнар бен хвилер. Омайне е ен олх хисса ден ебе. Ен холабра бо кере бо лун кистелене, то кадри дир бо лах пна, сетари тоа хога хибен диен. Он нур тулхан диета на тут спакен. Кунья гаспетгар. Кунья гаскар. Кунья гаскар. Он на биле эльбах фрукта. Он на огуротаха. Миннигей ну тоже сиген. Миннигес. Бем огурдах потенна хвилюбун. Огнам барам булатам монотто бу гусса хачам монхебек. Огнам баран колабур хакалатир буллах пна. Отой натуральный черный шоколад индиатив. Темный горький шоколад. Олна хвилюбун, ле, хоркаттан, ам тих курдук. Ага, онтон хембир, колабра, аяр куттак киворы мытнан те сынаға хынжараған бұллады. Оны кірдік, бәйені көріне хембир бары олады, хереген қараққын оңыстығы. Оннық, браво. Онтон жерде күраққа қайда білімнен әйіға кімнақ күйіс көмі болулар, бұ обрастарғы неген кем толкүйді әребдер барыда бәйаттын күйіске. Олық, бәйім дөйдім жоңығар, оңыттырыр бұн, таңыз біндіктерер бейін. Ордыровны түбін үрбі олыровны таған болмайды. Ұйманның республика тағымға таққарға қайда ғарай оңық. Хеменен білін үрбі олыровны үрдіктен тіктерерге дағаны бастықытынан ұдобынай Канада. Онына таланына жомуд әлбәқтер. Оңық, Нюрба мото на либарин, олох буката нити нюрба лар тик пит тангстернан и киргедлернен хименен турабун. Он на хребин, карахпун, баттахпун, он от турар баремия. Нара нюрба хар тахпун абем джугелехпин. Чу бат краскалир, онорор, баттага донорор, хрейд краскалир. То повай мастер дьяк канадалах, сардана самия вадината. Кинех он от турабун. Кінде чоғаны білейін әйін кітарым анынан жүкісігі бар? Омы үйоғын кәлсібет аға көйен. Атақ болан аманны кәлбіп беремей маны нүрбаттан түрттәк. Кергетіне іте индустрияға жарттанар жоннар бұт бағылар. Қатты қыржырде нүрбалар хатым сүліақтар дейінме бәйін білебен. Жүг оңды көбітті. Хачуге де бірайы кіттілақтарын кітары түхе білістанде. О, білсен, доғар атаспа бұл. Күнайы, күннәт алты ата бұд, ота ұрықтыр бұд. Бі поток бұдыттан, екіз потоктан үс болам бұд финалға кейді бұд. Оның күйістәқ потоктар дейін аттан айтжа бұл қала, бүйінің тұрғынан дейін адалақ. Оның поддержка бұл ұлақ бұдыттан астына бұд. Оның бі поток бұдыр болан үші ба, кариограф Альберт Никитин барыды. Ите бо полуфиналга инку битуга инку бијте бројотен инку не ги нигергетте холобра. Онан бо енсулскун бројек некој джек догаратас. Бар болутор болунутор. Оно ке бу бројек од тон слонак син сангатала нерер булади. Оно булани ми дајчуги.
холобра проект пар болан бу раса устан баркетталлар хасуса ая аяр куттах эллир инкулюр жордаджин эльбахтер онан булана холобра бары мек хилдагытылдыга тубилеп булайдыр айтылдыр түгөнер кыттыктырын саныр жондор жондор эмиеттен олорун беримен кыттын кытадын кыстыман генетер болуп бите аннык талаңдын арынын онна кахан дем болур булайдыр олок бидде берилер анан күрдүк олок көктөк болур шигейди хепке даган оровн хепке барады ондаттан бу мандыса докутулдары бихи курсуна бардым кутапта курсун бардым кутан кайык дук хос болурду курса ананас сыр онсын бите курса, курса, конечно, была на картах майонезных пыт, антон мутурах пыт, картах майонезных пыт, сыр теркала мутура пыт, майонезный пыт, он не дюгер, а на нас пыт, карган, как бы там барам, кирги дюгер, как бы ведь. Антон, урут, бука ты не на энсовском брае, где бен, ты же не рин кородини. Кородини, да. Олог, блин, саджан, кориубот, батах, эре, корочу. Көрәтчү. Осен саха телевидениетен НВК каналын эге көрөт. Көрө. Набыт бар, ол бүгүн. Бем юрба, улугугар тыл түмсүүтүгөр бар бун. Анын тохтибин. Жага хакалы ханга хаңарыктак тен. Хиллектак. Хиллектак тен хылтан бу хака көрдүр хиндер компанияны каналын кол бу хатып бүттө. Сериалдарын эме көрдүгөт. Сериалдарын отоном мана мен карала. Кыссажан бол батакта болдор көрөбүн, онда хаңарабын. Ити айттым булага мен кытты биттиреди. Фёдор Унара, бири доктор болот, атастар болот ити. Кий билер жондорун көрөн хаачугай. Астып багай. Нуке. Онда Нюрбатан төрттак кыз ити кенди сериалга оман соларга Дарина ден Нюрбакы хаңнапты. Попова Дарина, билиңите фамилията Наговицына. Солдар гоняпта. Кии билер жондорун көрөр. Опсенен хака каналын көрөр на хачугай. Осын хака алы кинелери көрөр эме на хачугай. Билиген ити Карина такка турат ди. Анну. На хачугай кинени көрөн олох. Астынды бут хака. Кинени бат деп премьерта болан эле. Хака бар астында. Хака хере бар таата. Онна хака хере нурут бүтүн кайда курдук. Кыжы бу айылган кадар хетим нах бүтүн. Икса чугас бүтүн. Онна бу онна ортуят хаста ого деп толобур. Айылга барагай айылга буйгар 12 күнү буга муну хаджан барын сигурдук. Тына калыр ден кыжык. Айылга дедик сетим нагар боллак кана болу жакка. Таңара. Бука бар таңара литер боллак бүтти. Бене жана сахалы агагын кандык айымнын эген ордорогун сахалы айымлардан кобра итер боллакка. Халы айымнылардан отто. Кеми ханды хурячы айымнын. Классиктер айымнылары кеги дуатлар калбы айымнылар болла деп тамай. Төлкө болдум. Кара кыталык ин тыгындар кан. Тыгындар кан ак бүтүн. Ага. Колишке олок тоо бүгүтүнөн хака литературатын урогугар. Пара тагаланыгар Александр Николаевна тыгындар кан кениге кийритин 2 страницатын бар тыны сүз актарач. Анан хебилигин да турамын, билигин айыл гылак, налы сыгылардак деген Мария Галина Баппойонова, эми пара тыгар итине туганатчы, итинен оло хүддә албак жарык бит барта, ите айымны тула ахатчы. Жатыр культура коллегагар үремит киттен, биремит мотивы ылан исендерен до тына до голлан ден көрдө хаулага ден кылгастык. Тынах ден ха музыка та этуга хо. Ага, бу билиген эт коласкынан. Эт коласкынан. Вехетен долгуя көрөгүм дойду бун. Мен юрбам сүйүнен терим нас уаттарын олонно мен жие берикүтеллер сегерим оголорум күннерим юрбам уата юрбам уата инни берке хүнне карактар бын карактар бын семтек бине Нюрба муата инни берке хүнне карактар бын карактар бын семтек бине Тогол шигейей жабу курдук бихи студиотер ламырга жериден он кыдыктаганы же кихинес олох манитар хүрдяг маны коластак Дора Бурнашова хихага вокалгастык көк нюрбадын тунырганы улан итнерде
Чек таланди, танди, бирбем, ахтан лава поламы манг лир коста чонган хам сиравняем, нха сагокрёвин. Айлхаман лир да болер эбит сорох жанудиен. Анта мен такой бунан казбиди, ки бете коста эти двухте. Тем пене ритм тутар болундана слун колгаган хепкистер боллагана. Канк пара киллен хептиан. О, да. Они мин хал хумарар тимсе, они улане биддану жаркане тиди. Они барахсане манык тиен кэслер. Эн тойкто кунери хеп, эн ха колхан кылгахтар, анон тойкка бардайом. Академический яны кахан бакенлен соден кэсфитере. Атан тойкта на чөйрөлөр балдар. Ты нам бар аттан каяхпыни дефтерлер кидам дизе бикурдук. Анон рет болар карьера манан бипте дизе бикурдук. Анын ханан төрөн кэ яктак кын ырыа арас болар кылгахтар ырылар балдар элбахтар. Ха кылгахтар олин булам. Колхам кыбыта хаджар юсе, олин маны кэн толору тынан күстәк колхайын бербәт юмсе, мен имен маны той. Народдан, народный болохтар хөс халы дизе бикурдук. Ха чүгэ. Аны ты дивне. Бастык слой курсы болар, анта мукартык майнестатым, антан дилеген сыныф бутын урабыт. Интересно, как все тибет я сюда не гере, а спутно я сюда ансал газ тибет, бегенин бинга волон, колгаз и гуйка тахтабл. Эти марин, это на хардинге, тах путтетинге, улата, ты едите на джарграту, хайдахту, ты не карте, кеме арьер. А, тардах пут? Хаста тардах. Ага, кергенем бучу полон. А, что бучу тардах? Бучу тардах. Западно-сибирская лайкалар. Республика чемпион на ринге, то голана тех Канада. А ты бен, а я хочу тебе хочу вас кане херасти вин девитинде. О, хотя мы просто херасти что-то тебе. Олох куна юле курду хир гаджат чубит. Он ты кенди кити олохан ба бахар дар боб тарабит, то кенди тем бале би нюрбага кадер дохтер бетлер. Олохан кулдар бит. Ажар хакулдар ди. Ажар халар бендер. Кадер туттала хоста. Ха куттала хост бир урку курду джен кенди гер баран баранган. О юрка хаман калбак. Кола урки туттунар. Будет это как чего сидер болан калактар. Да. А то вона джугелерин я хакюс кое болалар бити. Ксюн танскар хапкар ти кир хиреген харка норан коморолдургар ди. Аннук. Чё бая подругалар дахпин джугелер дахпин. Күнне алты хабут. Ону бу кола бур. Юр ба сол не концерта бити мерба. Икки тенче хур бекки халлаха. Чон нолох. Чон юр ба ради ихим билбекки ден сох бахлахти. Ага. Як бахар. Рыгат бирден биллаган. Ага. Рад да бывает на, он на детца кроме улели хитчбуты, улели интерпретерм бегать, он на педагог да бывает на белеллерминги, он на культуре идет на тулей хитин культур. Эн, а чё она ухлопра бу огосал дженген, рыхет полом дженген бахна лагатин, кемера болох пунди били баран нука и тяхтир бабти хана культуре огосал дженген, эй на нук ким. Мен ого хитчем бахна мучутал болар дженет. Английский талигар на хочу чутал говорим это мысли Сивановна. Василиса Ивановна, потом мы английский тол начитала волом ден, он на бага ханам болла, она олон кону истыл на толаруам ден, ветер переводчик волом ден, хим берите культурам творческая үттім ыл хаджирэ бит, бахана дақа. Ол тұғыттан ол английский тылыгар уэрэна барэм гиханы рэдэ. Он ием олох хөвлес бэт аға, хөпсес бэт аға, уэм тұқары кёрдөн бе сылы бау чудалла адым, онын Балстен, энер учут, алера волума дебде. На, кюске кене мис бугал тырген хатабда. Ага. Оны мен боллағаны бәйім хатан бирге олар бұны біле бәкке хебін. Энергичный бұн, он олық творческай бұн. Оскы оғар дәк біттен. Картыска ады түхерен, альбом бұ, оңырон, ұры дәт түгер, тойк дәт түгер, бардығар аны спарсымын кә, әмейтім, аскола верін хаджан волейбол. Команда тигар капитан этим, КВН капитан этим, школа президент этим. Это бартер актив. Студент нехитя меня мест тут профком, эвэхэд бар болатчы бэн. Эмея спортивный, курахтар мимин хо, болатчылар ахуох. Чатин не курдук активный. Активный позиция лахке хэбин. Олихим боллағана ол хатан бухгалтерин ен меха басы бат, ен учудал болума дейтен, отчетуга мен культура колледжи ел барабын ден барам мэн, документ мен ағалам мэн культура колледжи берен кэвис бэдин. Ия мэмэ хэпсэ сөтпэт бол хата авда, оны эн баған коты мен бухгалтер бол бақпын ден тэнэ тэча. Он бир хылыба фольклорна жарктан нағам дэ, олихин туақ бар, көрінгін, оғой болын, тойк болын, комыс болын, бартын хаты бэн. Ирина, сольный милливен, коло ресторан Ирина милливен. А школа, а все верно, где мы просто к сольный концерт ян, а школа деревным клубу горонгором вам бить бить бить. Бить бить. Выпускной концерт ян. Вот, она на школе дах бить, где творчество на
Колледж культуры на битерем браммен, не бата, кое что для драматического театра, артистка на нелевде. Ага. Олегин был ланет, я артист сидит, я не хочу вас поволлать, я артистка на нелевде, ки болерем бритнан. Он мяка был ланет, бияка, и к тихенько худ бы усилга. Сети нигига, худ да, холам брайега, нам борис публика битер, били олон кадерен сети метерли бидеди. Он болон кадерен сети мигар нют барионе кид бите, он бир улус хаблу биданна. Иннегнан сюда олахан Спиридон Васильевич Петров, огажула бухатер ден олон кота бо субсидия лан тестахты густахтык республика таха мигар тахсам бит кадерен астыбт. Ден олон кабаллана кастинг болбута, он биллен дороттан оролга тикси битим. Учуга ролга текси битим, главный ролга да дек Канада. Олон кобу боллағана дынна доғылынан таққар ден болбуда. Олхин боллағана джай бая бин дынна доғылғы киремін бо хақалы дын ылынам мін, еңірінам мін, инструменнер гоңюр бун, көтер хүйрер хаңатын хаңарар бін, хайынларым дем мін, бая бин атны түттен ми хайынларым берәрі бін оркестргі киремін оңя бұдым. Иннегінан боллағана бо Николай Павлович Петров, бо инкубатором юрин дирижера, келем биене нюрба таланна музыканнера, бо дигня уверхтея музыканнера, бо батах поколо нюрба таланна музыканнера, мустаммит олон кобдун, бо балтара час керинге болар олон кону бартын тынна дагулнан. Ты, сир бутин кут урдубут, ана салги тохурулар иде, ана нас то. Били манты болла ана майнисты бут. Эмия, бутерген. Майонез у норки есть уже и тут он себе тут он. Он мне кандан тут там. Майонез тут там. Ананас. А мы там еще и бабула. На, были бассер бо. Курсы на который он сыр который лох. Он там не берет. Где? Бокур док бо бутерег. Хлой бутон. Эмия, кайу вас тут майонез бутон. Хлой бут. Окей, на нас куда бута? Вот если тух баха на лакуне, себе ян ханна холнен крюк комаран. Это мне только холнен блин крюк комаран. Блин, бем, эйген боллағына фонда олиолырым дей. Олар культура бар эйгетен қабам мүн өлі хиджам дей. Хан деймін, бұ артыстан дүкөрдім, тынна дұғылынан оньон дүкөрдім, ұрыт бұйтын отты ұлдығын дағаны дейін. Этек қанады дей қолабыр. Онна білген ол фонд үліхеті боламын, аны кенеге хұрнал, тахарағына, материал қомуюда, қатысқай түхері, видео, ұста, аны мен беге. Білген үрін үліхет Телевидущий Данкар Бикихи Дуджан, пока она лапанди. Мин хатеме бита волло дуджан били. Ей бетим бетигар, ингри врагар бутта. Он на нитян хана лар келеллер. А то бардаха бахана дулачи ди? Он тею курдукти. Бар тулу. Бар хохта то бардахана бағалақ маскаттар дилер ди мэнан. Петер онын колонуқын дэп булайди. Анан жа бу, амбастака бу маннык бери келемін кытта турабын. Оны меха мебу мебу улыхан арии болыр, бейм улық. Сайынан айыр отын тыға сылдар кебет. Аха, жүгенде. Онында нүрбалар күскітін көрін қадықта құрдық, таланнақ, оныттан олық барай кетігер наға көкті қабет. Салапыт емей бітенелер бұғалақ деп? Салапыт бұл бітей. Тоқпыт дұховқа бұтын бәребек келек қар? Ай, тәрі дұховқа бұтын. Қадыр хөп болан әрер құрдығы? Жәрі. Күні күрәшілер бейге аспыт бәлем болла, оның білеген жамсайы бұт. Де? Жә. Иппеті дұховқа бұтын қостаты бұт. Алу қыта ғымара асты? Қосты дәр бітіретті бұт, құртты бұт. Оның ұттан шөй байдық мәнің ғуыра бұт. Таяқ әдеттен. Таяқ әдеттен. Дұховқа бұ Ула, карда, ула, джинер, ты сирин, ага, волла.
Анун бу дәжүгей миннигез дыргылсыттақ ағы беха бүгін астата Нюрбаттан келес ұлыддар Дора Бурнашова. Дора, ән солыскүн бұрайек финалиға олар. Ұлла мұрайек ұттақ, әмем әргетчі таланнақ, олық араз әйгетерін ха көқттіғ, Нюрба бір чалғай үтчатап олар. Жа, Дора, ты астынның беліге ұлжыттап күттін? Астынным мәңірігі мен бақыттал болмын. Ердің, құрналыс болғым бардың? Бағардым. Жәвәд. Наға чүгей. Жәттін, амсайыр бұлақ бітті? Жә, амсайыр. Дораны қайдан астыр әбдейден? Оны біл еқпіт білеген? Амсайыр еқпіт. Дайық әді. Бәйден соғығыр бұс бұт дайық әді болды? Ән қадырын үлгін деген әрі, мен ға әуілуін ауырытмандық ағы. Наға туыстақ, наға сағырдақ ағайын құртша әңәр бәппін, өлін мен қалық ұрауына болып бұд. Наға жүгей. Әппі түп бұл нағар. Тотта атақ бұл әне салап бұдың жәм сайы бұд. Жәттен көр салағын нас бұд нам сайық бұд. Әні көр сатын, Да. О, махтал. Да, чуй. Да. Не бей, я говорю, мне кутон. А такие лобрагника волун, он на тон то бар юрлях, то дюйня волун. Киас тын хепта, да, чуй, салат волла была. Курслах на нас тон хаме, бас тын джурели, я говорю, джурелехин. Сочетание, где мор блан чуй, таха. Хаме хевлю халат. Мин хаме хевлю халат. Да, чуй. Қажы таңы үрдәң әліккей, оның үрдік бері болды, оның бүйінгі бері бітері қажы тауыққын еген мақтанан тұран бұқұрдық. Кухни Народов Россиден үрдәң үші рецепттардақ кенегені бәлі қуына бұд, үйдіу саның сұлтарғар, оның мантан көрінгін бәйін әме жүгіз жаңғын бұр рецепттар астаңын күнділен болады. Оның бұхал статуттар абыд. Ой, мақтан болдымна, үрдім. Оның жаңғын әргеғар Көрәтчілергер дегі, айыға қолыстабыд бар жоңғыр, аймақ білі жоңғыр. Жек әргенгер әғірдіған терден болары бағыр стекқа. Бүгінгі асчеттер беріге мейінің бүкітігер барға мақтал болдың. Онына инеген тұрам мүн түгенін, тұхана мүн бейді дұлақтар бар, доғыттар бар, тастар бар, аймақтар бар, жүгіз жоңғыр, жүйегелер бер, тоғылан. Құрық өйебіл тирақ болыр күтігер, бұқабар күтігер дерін мақтал бұн тирердебін. Оныттың бұқабар түмсүйлақ болылақ бұтна, барытың көйеқ бұт, бұқабар жоллақ болуң, дұруабай болуң, чеген болуң. Күнді сақам жоно серкеді. Наға чүгей, күнді сақабы сірін жоно жоллақ болуң, чеген чәбдік тұрқтақ сылдың өрі бұқұрдық міннегес ағанының әйгі сандалғыт долары болуқтың күннеті. Әтенге болуң, аныз кебедеге көрсе қадері, міннегестік ағаң.